Assalamu alaikum. 13 tarík Me 2026, JBR Ekuice TVr hóbor. Amerika ar Netanyahu boro thenconot fori giyói. Karon Iran ekkán Amerikar hañsé prostab fathái buli hoil siçir moiddome. Hítarar motamot ki, hítarar dhimand ki, hín lekkeda tarár prostab fathái buli hoil siçir moiddome, zeéñtte niki Pakistanor mazé boithok óil, boithok íbar mazé tará kamiyab ói no fare. Abar nes tarár motamot ki, tarár de asé hono motamot céñs óiye né, bodoille né, tarár hono de asé jinis yar mazé ekmot óiye né, híyan zanaibólla buliyóre siçir moiddome zanaibo buli hoil Amerikare. Tóile Amerika bout din foijjonto siçi yanolla buli ofekká accíl, obocéc Irane siçi yan fathaiye. Fathánor baade Amerikar Donald Trump bicí kúci óil. Siçir dekónor baade Donald Trumpor kualottú gám cuitte. Híndilla hotá ókkol Irane héçe hoiyé. Tóile Donald Trump ó buijjíl de Irane hoito fare, tarár de asé motamot kessú céñs ói zait fare, itará kessú de asé unnúic bic gorit fare. Tóile te de asé añáre dómki hómki iín de asé bói gorit fare. Héen hoiyóre te de asé mone goijjé, ziyán goijjíl, híyan ekdóm ki ói giyói, behár ói giyói. Tóile hoiyé te dhimand diyé de Irane, zibá niki yurenium asé Iranor 60%, ibár befare hono hotá no solibó, hono decor mazé nuclear añár de asé yurenium diya no zaibó. Añár yurenium añár hátot tákibo, héen hoiyóre Irane dabi diyé. Dui nombore de Hormuz Purnali, Hormuz Purnali añár dohólot tákibo, házar házar mail duróttu aiyóre añár Hormuz Purnalire dohól gorí no faribó. Hormuz Purnalittu thes luwa fore, ar de asé nela gola gorá fore, iín beggún Irane dekácuna goríbo. Iín Iranor hátot accíl tákibo. Eén hoiyóre de asé hoiyé. Tin nombore de dec bidecor mazé zedún niki añár thiañ ókkol bondi asé, iín di fela foribó. Tarfor sair nombor óiye de añáre eén bábe garanti diya foribó, Iranor mazé ar honóttor mazé hámla no goríbo de yían. Ar añára Amerikare biccác no gorí, añára Caina, Racia ar antorzatik moiddome añárare sikiuriti diya foribó, mani garanti diya foribó. Eén eén de asé ki nam bole Iran 810 dhimand ókkol diyé. Iín dekíyore Amerikar gúm haram ói giyói. Tarfor híte bout húmki hámki ókkol goríyore, Iranor maijjum dóijjum bout húmki hámki goijjé, tarfor de asé tai zuddó abar goríbolla buliyore prostuti loiyé. Tóile Israilor mazé bicí endilla jet biman ókkol, lorair zuddó biman ókkol fathaiye airportor mazé. Tóile Israil ókkole hoódde yián de hoón airport nái, pablik airport nái, hoódde yián de hoón zuddó airport ói giyé, hílla ekkán hoó bula goijjé de asé. Toi iín dekí Irane hoódde, Irane juab diyé de, hóbordar, tuáñra zodi Iranor mazé zodi abar ekká hámla goró de óile, añára yurenium zibá niki 60% asé, ibáre 90% goijjum. Eén hoi Irane yó boro ekkán dómki diyé. Yián kintu sóñço moñço bicói no. E hotá yiánor mazé bicí lojik ókkol asé, bicí ki ókkol asé, kaháni ókkol asé. Toi tuáñra ekbar zodi hámla goró, añára 60% yurenium ottu 90% yurenium goijjum. Héen goddé óile 90% yurenium loiyóre de asé nuclear banai feli fare. Hoito fare Irane de asé nuclear banai felaiyé. Hoito fare taráttu hoek dinor bútore nuclear toiyar ói zaiboi. Tóile Amerika zodi hámla goródde óile, híte nuclear banai felaiyé, héen hoibólla buliyóre, duniyaire daháibolla buliyóre, duniyaittú basibólla buliyóre, Amerikattú basibólla buliyóre, zatisongottú basibólla buliyóre, hotá yián hoiyé buli mone hoór. Híte eilla ekkán hotá hoit faribó. Tui zodi añáre, Amerika zodi añáre arbar hámla gore, añár decóre añáttu basaibólla buli, ar añáttu nuclear toiyar, mane añáttu dorkar óiye, hétolla buli añí nuclear banaiyí de. Héen goibólla. Ar te zodi añáre maredde óile añí nuclear banaiyum, taré hoilla ekkán añí seres dilam, hétolla añí banaiyí de. Héen goi rasta ekkán nelaibólla buli óre, e jinis héen goijjé hílla mone hoór. Tóile te asé céc mec, zibá niki 15 tarík Cainar mazé zaibo buli hoil, kintu te 13 tarík Iranor mazé ruwana óiye, giya Cainar mazé ruwana óiye Donald Trump. Tóile zaibar cómot mazé hoódde añára de asé Iranor bicói loi zaidde no, añára hoódde bisnisor befare zaidde, héen ekkán hotá hoiyé, kintu te zadde fura Iranor bicói loi óre. Te zaibar agottú Iranor foreign minister Abbas Araghchi Iranor mazé, Cainar mazé gil. Tóile tarár motamot ki, tarár de asé ofuron ki, tarár lorai ibá de asé ki ki saádde zuddó ibáttu. Tóile tarár sompurno bicói Cainare zanai aiccé. Tóile ehón Caina zettón giya, Donald Trump zettón Caina zaibou, tóile Iranor ziín niki motamot ókkol asé, nuclear ar de asé, Hormuz furnali iínor befare de asé Cainaye hotá tará hoibou. Uitará zará ziín niki foreign minister, zibá niki Caina, giya Iranor foreign minister ziín niki hoi aiccé, híin de asé Iran, Donald Trump hañsé tuli dóri fare. Tóile tui zodi eén goródde óile, añárar zuddó bondó goríbolla buli has gorí fare. Héen ekkán kiyó dit fare, accáco dit fare Cainaye. Toi ehón Saudi Arob ot, Arob doular mazé kessú Muslim country ókkol Iranor face daradde tíyadde dahá zar. Goto hailla Saudi Arobor gurinda baháni zibá asé, híbaye esposto gorí zanai diyé dé, e zuddó ibár porikolpona óiye dé Israile Greater Israel banon. Fura Israel, fura de asé Arob doulattú decóre kobza gorí óre fura Greater Israel banon, dhoóñr ekkán Israel banai felon. Híndilla ekkán uddecco loiyóre zuddó ibá cúru goijjé. Ar añárar generation ziín niki asé, añárar de asé házar házar fuain de asé agamite mara zait fare añárar dec inot Israel hamlar zoriya. Eén ekkán hotá zahér gorí diyé. Toi tará buzí faijjé. Facáfaci Kataror de asé ki nam bole, foreign minister, prime minister, híbaye hoódde de asé yián, hoódde Israelor uddecco óiye dé zuddó ibár, hoódde Amerikar zuddó no, hoódde yián de asé tará Greater Israel banaibólla buliyóre Israel uddecco loi ziníc yián gorédde. Yián añárar zuddó ibá de asé Arob doularé céc gorí felibólla buliyóre. Eén gorí de asé Prime Minister of Qatar yián hoiyé. Tóile ehón tará Qatar, Saudi Arob, Pakistan, eilla Turusko, tará uggúa de asé jut bandór buli hoódde fúna zar. Héçe bútore Iranó de asé zukto óit fare héndilla ekkán hoódde fúna zar, agamite dahá zaibou tará jut honílla óiye de yián. Kintu ehón Arob doular bútore kessú kessú dec buzí faijjé, tará esposto mani ki nam bole ekkuwar zahér gorí der statement nelaiyóre. Kintu kessú kessú dec héçe bútore ódode ki gorér? Sutiyagiri gorér de asé. Zeén niki Arob Amirat, Dubai. Dubai ehón fura Israelor asé ki nam bole hoó, hotá loiyóre, tarár icára loiyóre soler. Tóile ehón tará Saudi Arobottú, giya Iran, giya Arob Amirattú, Dubaittú, ziín niki Pakistanor kormi ókkol asé, manúic ókkol, has goríya manúic ókkol asé, iínoré bair gorí dibou hoódde héndilla ekkán tará elan goijjé hoódde fúna zar. Tóile tará Saudi Arob, mani Pakistan loiyóre de asé guccá zahér gorér hoódde fúna zar. Karon Pakistane Iranoré gufuniya cúzugita gorér, gufuniya de asé modot gorér, tóile de asé hotár maiddome modot gorér, eén hoiyóre de asé ki nam bole hoó tará Pakistan loi guccá óiyoré, tarár de asé Pakistane ziín niki Arob Amirator mazé haskommo gorér Dubair mazé, hítararé e decóttu de asé bair zaibólla buliyóre tará de asé elan goijjé hoódde, héndilla ekkán hóbor mutabek zanai giyé. Tóile ziyán niki Kuwait asé, Kuwaitor mazé yó sairgúa Irani manúicoré dóijje. Tóile tará hoitó saádde Kuwaitor sorkare, hoódde manúic iín hoódde añárar decór mazé hoódde de asé hóti goríbolla buliyóre, hámla goríbolla buliyóre, attack goríbolla buliyóre goillé dé, héen hoitó saár. Kintu Irane hoitó saádde, Irane hoói diyé dé, hoódde añárar dec añára basaibólla buliyóre, añárar cútturur loi zuddó goríbolla buliyóre, añára mani furafuri zuddór mazé mani ki bizi así. Añárattú honó ekkán decór mazé zaiyóre, añárattú de asé prostut luwa no foribó, honó ekkán decór añárattú hóti goríbolla buliyóre, añárattú honó decót za no foribó, añára decót boi añára gorí fari. Híin de asé ki nam bole hoó, añárar honó córojontro goríbolla, añárar honó gurindagiri goríbolla híle honó manúic no. Héen hoiyóre Irane de asé esposto gorí mani hoói diyé, deny gorí diyé. Híin añárar honó de asé hóraf manúic no hoiyóre. Tóile ehón zuddó ibá bondó goríbolla buli de asé Amerikattú ar honó ufái nái. Zodi te zuddó ekbar hámla goijjé dé óile Irane de asé mani ki nam bole nuclear duniyar muúntu dahái fare. Tóile ehón te de asé banai félai dé híanor hókete bari icára dibolla, mani ki nam bole hoó zahér goríbolla, hoite fare de asé banaiyóre de asé banadde toiyari óibolla ankuri faicce dé híanor de asé ankuri faicce, tarfor de asé híanor de asé maincór muúntu zahér goríbolla buliyóre te ziníc yián gorédde buzá zar. Agamite dahá zaibou incáalla, onorá eilla noiya noiya hóbor ókkol faibolla buliyóre channel subscribe gorí face tákiban. Ar share gorí oinnoke dekár cúzuk gorí diban. Assalamu alaikum wa rahmatullah.